هفترت یترو بیشنات موت هم ملخ عوزیهو و ارعه ات ادونای یوشف عل کسی رام و نیسا و شولاو ملعیم ات هایخال سرافیم عمدیم ממעל לו שש כנפיים שש כנפיים לאחד בשתיים יחסה פניו ובשתיים יחסה רגליו ובשתיים יעופף, וקרא זה אל זה, ואמר, קדוש, קדוש, קדוש אדוני צבאות, מלוך כל הארץ, כבודו, וינועו אמות הסיפים, מכל הקורא, והבית, ימלא עשן ואומר הוליכי נדמתי כי איש טמא שפתיים אנוכי ובתוך עם טמא שפתיים אנוכי יושב כי את המלך אדוני צבאות ראו עיניי ויעוף אליי אחד מן הסרפים ובידו רצפה במלקחיים לקח מעל המזבח ויגע על פי ויאמר הנה נגע זה על שפתיך ושר עווניך וחטאתך תכופר ואשמע את כל אדוני אומר את מי אשלח ומי ילך לנו ואומר הנני שלחני ויאמר לך ואמרת לעם הזה שמעו שמוע ואל תבינו וראו ראו ואל תדעו השמן לב העם הזה ואוזניו הכבד ועיניו השע פן יראה ועיניו ובאוזניו ישמע ולבבו יבין ושב ורפלו ואומר עד מתי אדוני ויאמר עד אשר ימשאו ערים מעין יושב ובתים מעין אדם והאדמה תשעה שממה וריחק אדוני את האדם ורבה העזובה בקרב הארץ ועוד בה עשיריה ושבה והייתה לבער כאלה וכאלון אשר בשלכת מצבת בם זרע קודש מצבתה גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל.